Сибилигин дьон сэргэ уопсастыба сайдыбыта эбээт буолан, көннөрү күннээҕи билиини таһынан доҕоттор, үрдүк айыылары бэлэхтэрэ билиини билиигэ наһаа киһи аймах тардыһар буолла. Үрдүк айыылар бэлэхтиир билиилэрэ. Манан буоллаҕына, мин эһиэхэ тугу этээринэбин диэн. Билиини хомуйуу бэйэтэ туһунан сүрдээх дьиктилэрдээх. Эһиги боросуойуттан ыллахха маннык олоҥхону биһиэминэ ааҕан көрбүт буолуохтааххыт син эттэ. Ким аахта илиигитин ууну уунан көрдөрөн эрэ олоҥхоттон сатаатар быһа тардыылара гыннары. Ким аахта? Сөп. Бэрэһин убаҕас соҕус хайда эрэ бэрт биир эмэ илии көстөр, аҕыйах илии көһүннэ. Ол гынан баран доҕоттор манныгы өйдөөн. Эһи 5 күн билиэттэ хоһоону үөрэтэргэ диэн тоҕо сорохторго 2-3 күн барыаҕа диэн. Баара эрэ 120 строка хоһоонор. Бу дьаҕайдаах улахан мөлтөх көрдөрүү. Онтон олоҥхоһут киһи биир олоҥхото уонча тыһыынча строка. Строкалаах поэма, айымньы ону хаһан даҕаны ойутан туруор даҕаны аахпытынан барыаҕа, кэпсээбитинэн барыаҕа, төрүт умнубат, биир да тылы көтүтүө суоҕа диэн. Дьэ ити, онон буоллаҕына, тэҥнээн көрдөххө, биһи ийэ өйбүтүгэр тутар дьоҕурбут доҕоттор, бу ынах этэрбэстээх, арбаҕастаах оҕонньортон мин саныахпар олох таһы быһа намыһах. Онон билии хомунарга биһиэхэ сүрдээх улахан холобурдар бааллар. Холобур мин билигин үгүс киһи билиини хомуйар ньыматын эһиэхэ этиим эрэ. Телевизорга инньэ диэбиттэрэ, Үлүрү подругам дуу, дьүөгэм дуу инньэ диэбитэ, табаарыһым инньэ диэбитэ, ханна эрэ сурунаалга уруйбуттар этэ, хаһыакка уруйбуттар этэ диэн бу кыра-кыра күөх бу бу быыһаайык кумааҕыттан кырыллыбыт эбиттэхтэри этэ. Биһи остоолбо маһыгар ииһатыыбыт. Остоолбо маһа хилистээх да. Уох диэн. Онтон остоолбо маһыгар күөх сэбирдэх үүнэр да. Уох буоллаҕа дии. Бу күрүө баҕаны күөх сэбирдэх үүннэҕинэ бэйэбит да соһуйар инибит эбитэ. Сөп. Дьэ оччотугар буоллаҕына биһиги билиибит үксэ оннук буолан барда. Наар кыраһыттартан кырыйан, күөх кыраасканы кырааскалыы кырааскалыы таһааран ыйаан иһэр. Баата билии. Билии маһа диэн баар. Билии маһа. Бу билии маһа доҕоттор куруук күөх буолуохтаах. Куруук чэчирии туруохтаах. Билии маһа. Ону буолбат буоллаҕына, биһиэхэ билии буолан кини туһалыыра сүрдээх кыра, аҕыйах билии буолар. Ол инниттэн хайыыбыт диэн. Дьэ ол инниттэн, доҕотторум, аан бастаан ийэ тылбытын адьас түгэҕиттэн түөрэ билэргэ дьулуһуохтаахпыт бары. Баччааҥҥа дылы саха омук бу төһөлөөх өр олорбута буолуой диэн, ол тухары биир тылынан кэпсэтэн, Ол тылы сайыннаран, туох баар биһи куппутун-сүрбүтүн, үрдүк айыыларга ситиммитин барытын ол тылынан биһи оҥорон, оҥостон олорон кэллибит эптэ. Билигин буоллаҕына анаан кэбиһиҥ, ол үлүгэрдээх ытык ситиммитин эптэ, төрдүттэн түөрэ быһан истэхпитинэ доҕоттор, биһигиттэн туох хааларый? Аҥадар сирэйбит эрэ хаалар. Ол даҕаны наһаа үчүгэй оҕоттон эталоннарга тэҥнээтэххэ наһаа да уох буолуо диэн. Сөп. Дьэ, анаан кэбиһ. Аҥардас уратыбыт сирэйбит эрэ хаалар. Дьэ ол иһин дьэ бу культурабыт, духовнаспыт күүһүнэн уонна бу үөрэх күүһүнэн ийэ тылбытын доҕоттор харыстыахайыҥ уонна дириҥник үөрэтээтэҕэй. Аны биир баар, доҕоттор, саха тылын саха тыла диэн Ким хаһаах учуонайдара үрдээн дьиктини хаандаһаппыттара. Бу түүтүн быһа үөрэтэннэр хасыһаннар били туохтара анаан ааҕаннар, клинопись суруктара ааҕан таһаараннар. Онно шумердэр диэн омуктар бааллар диэн. Онтугалары бэйэлэрин тылларынан суруйдахтарына, шумер диэн суруйар буоллахтарына, сүүмэр диэн тахсар эбит. Үү дорҕоонноохтор. Икки үүнүү. Өйдөөн эрэ, бу наһаа дьикти. Сүүмэр диэн тугуй диэн. Да бу сүүмэрдээһин буоллаа дии. Таҥара биһигини сүүмэрдээн талан ылбыт дьонноробут диэн ис хоһоонноох этии буоларыгар диэри бэйэм эптим диэн. Бэйэм эптим. Оннук буолар сүүмэр диэн. Доҕоттор, бу тыл, бу килинэпис тылын үгүс дорҕоонноро дьиҥнээх сахалыы буолан тахсаллар эбит барыта. Дорҕоонноро аны тыллара тыллара эмиэ сахалыы. Ол аата бу аан дойдуга бастакы государствоны төрүттээбит омук тыла-өһө биир тылбыт төрдө буолан тахсар. Өйдөөн эрэ, дьэ хайдахтаах курдук былыргы тылы дьээдьэҕэ эһи киһи аймахха үтүмэннээх тылы төрүттээбит тыл төрдүн эрэ бу эһиги дьээдьэҕэ эһиги. Онон киэн туттуохтаахпыт. Саамай аан дойду биир былыргы тыла, күүстээх тыла, үөрэхтээх тыла. Ону эһи баһылыгы дьээдьэҕэ Ол күн бүгүн эһиги уонна биһиги кэмитиэ кэлэн сүтэр буоллаҕына эптиэ. Биһиги төһө биһигини кэнники көлүөнэлэр төһө үчүгэй дьоннор диэхтэрэй? Аттатын Степан баҕар. Дьэ сөп сөпкө эттигит. Доҕоттор биһигини киһинэн ааҕыахтара уһуохтар. Биһиги быспыт дьоннор кинилэр диэхтэрэ. Бу наһаа улахан эппиэтинэскэ олоробут. Онон доҕоттор тылбытын ийэ, олох тылбытын, ийэ тылбытын, төрүт тылбытын, төрөөбүт тылбытын хаһан даҕаны атарахсытыма. Мин итини олох эһиэхэ бу эдэр дьоҥҥо анаан элбэх киһи бааргыт. Онон дьэ эһиэхэ уонна үгүө ханаҕытын тутан эрэр дьон, туппут дьоҥҥут. Онон туран ити тоһоҕолоон төгүл өссө төгүл этэбин. Онон биһиги бу киэһэ, киэһэ, киэһэ буолан иккибис тоҕор, асыыр да бырастыы гыныҥ Бу быһассыырда бүгүн күннээххэ кэпсэтэр кэпсэтиибит ити наһаа дьикти духуобунас уонна бу киһи айылгыта диэн барыта бу киһи тылыттан омук тыыннааҕа тыыннаах хаалара бу эһигиттэн биһигиттэн тутулуктанна. Онон дьэ кытаатыҥ. Мин көрдөһөр көрдүүбүн ылыныҥ диэн өссө төгүл бигэргэтэн туран эһигиттэн көрдөһөбүн уонна оҕолорум барахсаттар эһиги бу күөх халлаан анныгар күөх кырыска күөх сирэмҥэ көҥүл көччүйэн улаатан саха омук киэн туттар дьоно буолан улаатыҥ, үлэлээҥ, айыҥ, тутуҥ, дьоллоох буолуҥ диэн эһиэхэ үтүө баҕа санаабын алгыспыт тиэрдэрбин көҥүллээҥ. Дьэ, Мандар Ууска, Аҕа Сүүгэн Духовнаһын Академиятын академига, айанньыкка, тимир ууһуга бу туос ураһа аан дойдуга суох эйгэни идеологар, ол эйгэҕэ билигин хака сирин барытын үлэлэтэ сылдьар. Биһиги өбүгэлэргэ хайдах туос ураһаны дьиҥнээх хака туоһунан тигэн оҥорбуттарыгар, ону туруорарга олоҕун анаабыт киһибитигэр ытыс тыаһынан махтанан кэбиһиэххэйин. Бүгүн кэпсэтиибит түмүгэ. Драма. Харысхал Баһылай оҥордо. Биһиэхэ үөскээбитэ Алампа, Николай Неустроев, Ойуунускай, Суорун Омоллоон, классик драматурдар. Билиҥҥи драматурдар бу Харысхал Баһылай, Сиэн Өкөр, Иннокентьев Уйбаан, Суорун Омоллоон төрөппүт уол Айсыан Дойду ити хайысханан үлэлииллэр. Кэскиллэрбит Таатта ыччата өйдөөн, биһи өбүгэлэрбит аан бастаан хаалаабыт улахан эйгэлэрин ити харысхал эппитин курдук драманан, театр эйгэтинэн эмиэ дьарыктаныахпытын сөп диэн иккис өйдөбүл. Киинэ. Аҕа киинэтин төрүттээбит киһи үс киһиттэн биирдэстэрэ Никита Жуков бэйэтинэн кэлэн биһиэхэ Москваттан көтөн кэлэн баран икки чааһынан айаннаан кэлэн бу суолта ууран Таатта улууһа кырдьык дириҥ ис хоһоонноох диэн кэлбитигэр биһиги үөрэбит. Кэскилбит истиҥ. Саха киинэтэ хайдан эрэр. Бу Никита Михалковы кытта тэҥҥэ атах тэпсэн олорор дьоннордоннубут. Никита Жирков. Онон буллаан мин эһини этэбин, киинэ эйгэтигэр эмиэ ыччаттарбыт толкуйдаан. Саха кэпсээннэрэ, биһиги классиктарбыт кэпсээннэрэ, төрөөбүт дойдубут историята наһаа киэҥ. Ону киинэҕэ устуохха сөп, үйэтитиэххэ сөп. Оҕолор үөрэххэ эмиэ итини былааннанын. Эбилигин Саха фильм диэн тэрилтэ баар, саҥа дириэктэрдэннэ. Тыгын Дархаҥҥа элбэх-элбэх үп-харчы көрүлүннэ, ол элбэхпит өссө тиийбэт. Билигин онно оборудование бааллыллыа, Тыгын Дарханы Амма улууһунан, Хаҥалас улууһунан, Акылыс сиринэн, баҕар атын да дойдуга буолуо, уһуллуулар күүтэллэр, улахан үлэлэр бара тураллар. Онон киинэ диэн наһаа улахан искусство, онно эмиэ оҕолорбутун кэтэһэбит. Үһүс эйгэ музыка эйгэтэ. Музыка курдук киһи аан дойду омугун барытын биир тыллыыр эйгэ суох. Онон Саха музыката сайдарын туһугар музыка эйгэтинэн эмиэ хайысха оҥорон кэскиллэрбит үлэлиэхтээх диэн биһи ыҥырабыт. Манна музыкальнай оскуолаларбыт саха иһигэр улуустарынан эттэххэ биир бастыҥнар буолаллар. Манна бары улуу музыканнар бары үөрэммит музыкальнай оскуолалара. Радомир Барыһаптан хаҥалаан бара турар. Мин эмиэ киһи үөрэнэ сылдьыбыт. Онон итирдик музыка эйгэтигэр эһигини эмиэ хайысхалар күүтэллэр. Онно түмүккэ бу Мандар Уус бэйэ сирдьиппит, пассионарийбыт, эгрегор диэн, ол аата халлаан үрдээх үчүгэй курдук сиэмэ түһэрэр. Хайа эрэ саха иһэрин биир улууһугар, 200 улууһугар, биһи улууспутугар оннук наһаа улахан сиэмэ түһэн, биһиэхэ үрдээх үчүгэй айылҕабыт, үүнээйибит, сибэккибит, хатыҥ чараҥмыт, тииппит, үрэхпит уратытык үүнэн, үрдээх талааннаах дьоһун дьоннор үөскүүллэр. Ону эһиги мүччү тутуохтаах. Талааҥҥытын таба таарыйаҥҥыт үлэлиэхтээххит. Биһи улахан убайдарбыт курдук сүдү дьон буоларга, норуокка туһалаах буоларга үлэлиэхтээх. Итини этэн тураммын бу Изабелла Александровна баарынан нэһилиэк баһылыктарыгар этиэхпин баҕарабын алгыһым курдук киһи улуус үчүгэйдик хайдарыгар үрдээх элбэх фестивальлары тэрийэн Кэнсиэр дьоҥҥо-сэргэҕэ кэрэни бэлэхтээһин киһини духуобунаска аамастаан тиэрдэр. Ол аата ырыаһыт оҕолору өйүөххэ наада, үҥкүүһүт оҕолору өйүөххэ наада, уус дьоммутун өйүөххэ наада, кэрэ эйгэтин барытын өйүөххэ наада. Итинни таһынан театральнай спектакльлэри оҥорорго хайаан даҕаны куруһуоктар баар буолуохтаах. Улахан дьоҥҥо, оҕолорго барытыгар тэҥинэн. Музыкальнай оскуола баар нэһилиэгэ ураты буолар. Туттан олороллоро, бөһүөлэктэрэ ырааһа. Киһи оскуолаҕа барыар дылы олбуор иҥнэл-таҥнал турар буолан эйиэхэ куһаҕан. Үчүгэй хаһаайын нэһилиэк баһылыга ону барытын оҥорон, чып-чап курдук туттаҕына, киһи үөрэн-көтөн оскуолаҕа тиийэр, үчүгэйдик үөрэнэр, кэрэҕэ-сырдыкка тардыһара күүһүрэр. Ону таһалайааччы таһыма диэн бэйэтэ сүрдээх улахан эйгэ. Ити сүрдээх үөрэхтэри бараҕын. Онон итинник мин ити алта хаҥа баһылыкка бэйэм биир сыл нэһилиэк баһылыктарын кураторынан үлэлээбит буоламмын алгыахпын баҕарабын. Ити таһынан саха эйгэтэ ыһыах, чороон, хомус, олоҥхо, алгыс Таатта туһугар хаамай дириҥник үөскээбит эйгэтэ кырыымпа. Бу маны эспит түһэн биэрбэт гына оҕолорбут эһиги саныахтааххыт. Биһиги иһиттэн күүтэбит ити эйгэлэри. Үлэлэртэ суруйун, алгысчыт буолун, сиэри-туому тутуһун, элбэх кинигэтэ ааҕыҥ. Ити бүгүҥҥү духовность биир сүрүн өйдөбүлэ. Алампа поэзията инник чараас киһи дууһатын, бу киһи агдагата көмүлүөкоһо, манна умайар уоп баар, кимиэнэ эрэ күүскэ умайар. Кимиэнэ эрэ утаа буолан улаханнык умайар, оччо хараҕа уоттанар, норуотугар туһалыыр киһи буолар. Ол иһин буоллаҕына, эһиги литератураны ааҕыахтаах. Культура эйгэтигэр чугас буолар. Культура начальнигыттан куттаммакка, киниэхэ кабинетыгар киирэн культура эйгэтигэр үлэлиэхпин баҕарабын диэн ситимнээх буолуохтаах. Бу культура начальнига бэйэтин духуобунас эйгэтигэр улахан чугас. Мин эдэр эрдэхпиттэн хаастыы киһим. Мас ууһа, уруһуйдьут, айылҕаҕа чугас, үлэлэрэ аһаҕа иһигэр биллэр, Москва тиийэ быыстапкалаах, өйүөх тустаах. Ини эһэниттэн этиэхпин баҕарабын культура үлэһиттэригэр 8 сыл бииргэлээбит дьоммун. 2 сыл эдэр сылдьан 10 сыл бииргэлээбит дьоммун. Просто махтанабын. Бэйээҥҥэ дьоро киэһэбин наһаа үчүгэйдик тэрийбиттэригэр. Афанасий Петрович Лопатиҥҥа, Раиса Родионовна хамаандатыгар, ити Маринаҕа, оҕолоргор Аада буоллун, Маайа буоллун. Мин наһаа үчүгэйдик саныыбын барыгытын. Христофор Карл Христофоров 65 саһаан буолан манна үрдээх улахан үлэһиттэр кэлэн барбыттар үчүгэйин истэр үчүгэйи Ганя Андруһов кинигэтэ туомну тардыы презентацията буолбут үчүгэйи Таатта дьоно талааннаах дьон инник өйөөн үлэлээн иһин диэн баҕарабын Итирдигэтэн тураммын түмүктүүбүн өссө биирдэ этэбин киһилии киһи буолуоххайын. Олох үрдээх ыарахан, дьылҕаны кырдьык араастаан киһи ордуур. Ол гынан баран, ханнык бары ыарахан кэмҥэ уккун-сүргүн бөҕөргөтөн, анаанын түһэрбэккэ, эн соҕотох буол, алҕаһаабыт буол, сыыспыт буол, ол үрдүнэн үчүгэйгэ тардыһан, урукку өттүгэр тиийэ сатыыр, дьоҥҥо тардыһа сатыыр буоллаххына эн киһигин диэн. Мин бэйэм олоҕум оннук. Бары билээт мин олоҕум наһаа чэпчэкитэ суох. Ол дьылҕа хаан ыйааҕа эбит. Ол гынан баран киһи буруйун билинэн, духуобунай эйгэтинэн ырдыкка-кэрэҕэ тардыһан, дьоҥҥор-сэргэҕэр чугас буоларга наадалаах диэммин үлэлиибин. Тааттам туһугар, Ахан Ирин туһугар, Олоҥхоҥ театрын туһугар. Пенсияҕа таҕыстым, 9 сыл филармонияны үлэлээбитим, 8 сыл Аманда культурабытыгар үлэлээбитим, сэттэ сыл дириэктэрдээтим Олоҥхо театрыгар. 35 сыл дойдубар Саха сиригэр культура эйгэтигэр сулууспалаатым, бэйэм кыахпынан өссө туттан үлэлиэм, үлэлэтэр буоллахтарына, ол гынан баран эдэрдэр кэлиэхтээхтэр. Мин эдэр киһини хайа да улуус буоллун, миигин баһыйар киһи кэллэ да, мин миэстэбин туран биэрэргэ бэлэммин. Олоҥхо хайдыахтаах. Мин карьерист буолбатахпын. Бэйэм суруйааччы буоламмын, айар эйгэҕэ үлэлиир эйгэм, алааһым, ходуһам толоонум миэхэ наһаа элбэх. Итинник этэбит, барыгытыгар барҕа махтал, Афанасий Петрович Лопатиҥҥа оһуобу махтал уонна бу киниэхэ кинигэбин бэлэхтиибин. Онноҕо диэн Афанасий Петрович үрдээх үчүгэйдик бу хайабыттар. Изабелла Александровна баара буола да буолла, бу наһаа киэн туттар үлэм. Үс эрэ кинигэ хаалла. Ийэбэр, онтон биирин аҕаламмын улуус салалтатыгар бу Тааттатааҕы духуобунас оскуолата диэн культураны хайдах алайыахха үһүбүй диэн, культура үлэһитэ хайдах туттан-хаптан иһиктиэн үһүбүй, хайдах өйдөөх-санаалаах буолуон үһүбүй, хайдах үлэлиэн үһүбүй диэн бары улуустарга киэкилэ курдук буоллун диэн 2000 сыллааҕыта аан бастаан кэлбит омуммар төлөммөр түбэһиннэрэн суруйбут үлэбин. Тыллар ааспыттара кэннэ киһи ытыктыыр эбит. Методикалаах бу, научнай курдук. Ону мин бэлэхтиибин. Онно мин оҕолорго хаамай лидер оҕобутугар, оҕолорго биир оҕоҕо бу бэйэбэр эмиэ үс хаалбытыттан биирин. Бу мин үйэм тоҕор уһуруйбут музыка, икки компакт-диск. Эттилэр, олоро баай байаҕын, Өйдөөх кэрэнэн диэн, кэрэнэ айан диэн. Оҕолорго туһайан этиэтиллэр кэрэнэн иитии диэн. Холобура Виталий Гурьевич бу духовнай оскуолатын төрүттүүр, оччолорго Таатта улууһун кэриэһэ дьон манна уһуйар кэмнэригэр ааспыт үйэ 95, 96 сыллардааҕар Игидэй нэһилиэгэр оҕолорго анаан Аартык диэн төрүт культураны барахсаттар уонна сайыннарар киин үрдээх үчүгэйдик тэриллэн үлэлээбитэ. Ман быһылларга Виталий Григорьевич улууска Айтал диэн үрдээх үчүгэй номинация киллэрбитэ. Хас эмэ сыл, уонунан сыл бу бырайыак хомойуох иһин үлэлээбэккэ турбутун кэннэ биһи сүбэлэһэн бараммыт былырыын бу культура иһинэн Айтал эмиэ бу Тааттулуһун нэһилиэгин культураҕа духуонуска үлэлиир уһулуччулаах дьоннорбутугар 11 номинацияны олохтоон туттаран саҕалаатыбыт диэн отчуоттаан иһитиннэрэбит. Уонна бу дьону бүтүннүүтүн этэргэ диэри түмэн, түмүллэн биһиэхэ кэлэннэр бу үрдэ үчүгэй өйдөбүнньүгү бэлэхтээн баран эрэллэр диэн, онон бу Виталий Григорьевичка кини доҕотторугар тус бэйэтигэр биһиги культура управлениетын аатыттан бу тирбэҕэ быанан туомтуу суруллубут бэйэбит итэҕэйэр, сөбүлүүр халыйааччыбытыгар өссө иннигитин үгүс элбэҕи кэтэһэбит диэн туора хараххар бөтүн диэн харыстаан, суулаан туттарарбын көҕүлээн. Биһиги бу бүгүҥҥү кэпсэтии кэпсэтиини хайдах олоххо киллэриэхтээхпитий диэн. Ону дьэ билигин бу адьас кылгастык, түргэнник биһиги эһиилги 2016 сылга Таатта улууһуттан саҕалаан республикаҕа туох бырайыагы киллэри олорорбун кыратык кэпсиэхпин баҕарабын. Эһиил 2016 сылга оҕолор ким 130 сааһай? 130 сааһай уолаттар. Алампа. Маладьыастар. Дьэ, биһиги Алампабыт сүрдээх элбэҕи оҥорон хаалларбыта ити Виталий Борисович эппитин курдук билигин даҕаны наһаа элбэх арыллар, чинчиллэр эйгэлэрэ бааллар. Ол курдук мин биири этэбин. Алампа саха искусствотын или саха омукка искусство киириитин теориятын саҕалаабыт киһи буолар. Эбэтэр тыйаатыр диэн тугуй диэн боппуруостан үрдээх элбэх научнай ыстатыйалары суруйан хаалларбыт киһи буолар. Бу өттүнэн, хомойуох иһин, биһиги Алампабыт өссө арылла иликкин үлэтэ. Онуоха биһиги эһиил 2016 сылга оҕолуун, оҕонньордуун республикаҕа этиилээхпит. Элбэх искусство тоҕус араас хайысхатыгар ырыа, хоһоон, драма, үҥкүү ити араас хайысхаларынан тоҕус араас хайысханан Алампа дьиҥ хахалыы майгылаах айымньы диэҥҥэ Алампа аныгы искусство биенналета диэн фестивальга тэрийиэххэйин диэн этии киллэрэбит. Ол эбэтэр биһиги Алампабыт бу хайысхаларга хахалыы дьиҥ хахалыы майгылаах айымньы диэн тугу эппитэй? Ол хайдах ханан тугунан көстөрүй диэҥҥэ бу фестивальга кэпсэтиилэри, ырытыылары киллэрэммит, билиҥҥи ыччат бэйэтэ бу хайысхаҕа киирэригэр хахалыы айымньы тугун-ханныгын тутан билэригэр суол арыйыы буолуо этэ дии саныыбын. Холобура, ырыа, наһаа элбэх ырыа ылланар. Ол гынан баран, хахалыы тыллаах буолла да биһи барытын бу хахалыы айымньы диир кыахтаахпыт да. Эбэтэр киинэ бөҕөтө суруллан киирэн эрэр, уһуллан эрэр. Хахалыы тылынан буолла даҕаны бу барыта хахалыы майгылаах айымньы диир кыахтаахпыт да. Хахалыы майгылаах айымньы диир буоллахпытына ол ата бу тугуй? Хахалыы тыыннаах дуо? Диир кыахтаахпыт да. Тыын диир буоллахпытына бу тугуй? Тэтим дуо? Тэтим диир буоллахпытына бу тугуй? Тыл да. Итинник наһаа элбэх билигин даҕаны киһи ити боппуруостарга ыйытыктарга эппиэт билин ылбычча этэр кыахпыт суох дии саныыбын. Онон үрдээх элбэх итиннэ толкуй киирэрэ мунньулара наада. Онон мин Николай Афанасьевичтан көрдөһүөхпүн баҕарабын. Биһиги 2016 сылга Алампа аныгы искусство биенналета диэн фестивали Таатта улууһун көҕүлээһининэн республикаҕа ыытыаххайын. Биһиги итиннэ дьоммут санааларын түбэттэн сыалтан Саха сиригэр хахалыы тыыннаах айымньы диэн кэпсэтиини арыйбыппыт 5 сыл буолла. Ол гынан баран хомойуох иһин үрдээх бытааннык аҕыйахтык суруйуулар ити Саха сиригэр киирэллэр. Онон биһиги билигин итиннэ түргэн соҕустук эдэр ыччаты киллэриэхпитин баҕарар буоллахпытына, баһаалыста итиннэ биһиги бырайыакпытын өйөөн уонна оннуттан бүгүҥҥү ыалдьыттар эмиэ өйүөхтэрэ, итиннэ үлэлэһиэхтэрэ диэн биһиги баҕа санаабытын этэбит уонна онно биһиги бүгүн Таатта улууһа этиилээхпит, этэр дьоннордоохпут, итиннэ биһиги хахабыт дьонугар туох эмэ ыйар, кэрдэр буоллахха сүбэлиир-амалыыр дьонноохпут диэн этэбит. Онон бүгүн бүгүҥҥү кэпсэтии сүрдээх интэриэһинэй уонна ыччат дьоҥҥо, ыччат оҕоҕо тиийбитэ буолуо диэн уонна биһиги бүгүн биһиги кэнниттэн кэлэр ыччат ити кэпсэтиилэри эмиэ халгыыр турукка киирэр гына толкуйданыа, итиннэ үлэлэһиэ диэн эрэли кытта бүгүҥҥү духовность оскуолатын манан түмүктүүрбүтүн көҥүллээн. Кэлбит ыалдьыттарбытыгар өссө төгүл барҕа махтал, доруобуйаны баҕарабыт, тус олохторугар дьолу-соргуну баҕарабыт.